Udah pernah ada timun mungkin takut becek kali ya. Kalau lu tuh lebih suka yang size gede atau gimana sih, Sis? Kalau aku dari dulu menerapkan size is doesn't matter. Tapi kalau kamu lebih suka yang gimana jadinya? Skill. Skill kan? Maksudnya Skill. kayak udah sama-sama nih kita Iya. tunjukkan skill Kalau misalnya kita. size-nya kecil tapi skill lebih enak, nggak apa-apa. Yang penting skill. Kalau udah masuk size kecil nggak ngapa-ngapain. Udah mati aja di laut lah. Mending sini aku pecutin. Ya, udah Sis.